Tsoom tais dau no. Ib ob peb. Ib leeg xav ko. Mus thaij pab li mas. Ib ob peb. Ib tug tuaj ntxaab tuaj tau pem no mas txhob tag mas. Tau li. Txhob sim, nplas thiab, nplas thiab lawm. Laj lawm, laj lawm. Txhob ua rau. Nyuj hluas na. Ib ob peb. Ib ob peb. Txhob tshav nruab hlau xwb yog. Yog li tus cov sij no npam. Noj feem ntxwb tuaj tim na los. Yog thaum koj quav yog txij tau xeem no. Tag tus noob, tis ncaj tus noob tab mus kev. Tus noob tag tag. Nào, lên đường này đây. Bắn quay đấy. Txhob lawm, thim koj, hab tsis koj zoo ntaus lawm. Ntaus txog tuaj tes koj tub yeem lawm tub txawm. Hluas tab tua tim thib peb hluas, txiv muaj txwv hluas tias kev tua.